Pasadia Briyo di Solo ta un pasadia pa clientenan cu un limitacion intelectual. Caminda cu nos ta brinda un programa na 60 cliente diario di dialuna pa diabierna. Nos metanan principal ta pa nos clientenan bira mas independiente di mañan. Caminda nos ta ofrece un programa caminda cu ta stimula e cliente den su desaroyo, asina e por ta un tiki mas independiente di mañan, segun su capacidad. Pues dia 6 di december nos tambe tin nos tremendo Christmas Bazaar. E dia aki nos tambe tin diferente cumindanan special di cu nos ta acostumbra den december, snacks nan, boca dushi, nos tambe tin un banda sorpresa. Tambe nos tambe tin e dia aki nos thrift store cu diferente articulonan cu nos por cumpra. Tambe tin bebidanan sin alcohol tambe na benta e dia aki. Conhuntamente cu mi coleganan, mi ta invita e pueblo di Aruba pa bin join nos dia 6 di december, di 6 or pa 10 or di anochi, aki na Pasadia Briyo di Solo, cu nos tremendo Christmas Bazaar cu nos tambe tin, pa cu nos meta cu nos kier logra den aña 2026, cual ta nos tea shop di nos Te Toronjil, cu nos ta trahando conhuntamente cu nos clientenan. Pues bin join nos, e lo bay ta un anochi fenomenal. Bin cu e famianan, pa asina bo bin aki cu tur nos clientenan y guianan aki na Pasadia Briyo di Solo ta traha y asina cu conhuntamente nos por celebra e tempo aki tambe, cu ta den december, cu ta temporada di fin di aña, Pasco, tempo di paz y tambe alegria. Pues no lubida, 6 di december, 6 or pa 10 or di anochi aki na Pasadia Briyo di Solo.